Banget nih siang-siang nih. Enak, makan apa ya? Lu tau kagak? Aduh, makan soto Betawi enak kali ya? Ada kali sini, kita cari yuk. Yeah! Sini jual soto Betawi sini. Iya nih, Bang. Hah? Iya. Soto Betawi apa namanya? Soto Betawi Haji Yakub. Buset. Dari kapan nih, Bang? Dari dulu, dari kakek saya dari tahun 1958. Oh, lama juga ya. Iya, ini Hongkong ini nih. Buset. Udah lama sih ternyata. Ya udah, Bang, pesen deh, Bang. Boleh. Mau campur apa daging aja nih? Eh, campur aja, Bang, campur, Bang. Oke. Oke. Sotonya udah siap nih, Bang. Wah, enak bener nih. Silakan. Iya. Kita cobain ya. Ya, silakan, Bang. Makasih ya. Ya, ayo sama-sama, Bang. Enak nih, makannya sambelin dulu nih, tuh lihat ya, sambelin. Wah, kasih sambel dulu lah, sambel. Nah. Apa lagi? Wah, nyemplung kemarin ya. Udah mau makan aja nih garpu. Coba gini kali enak nih. Kasih gini nih, garam dikit itu. Garam. Ini apaan nih? Tahu kagak nih? Acar, Bang. Oh, acar. Gua kira pacar. Ya udah deh. Coba gua cobain yang mana enak aja nih. Ah. Wah, enak juga ya. Coba aduk-aduk, aduk, aduk-aduk semua, aduk-aduk. Nih, makannya gini enak nih. Enak, enak sih. Laper ya, Bang? Hah? Laper apa doyan? Ya, lapar dia doyan juga sih. Udah, aku mau makan dulu lah. Bang, jangan dimainin aja, Bang, dimakan. Oh iya iya. Udah aku makan dulu lah.